Chinlung Today thain petu duhdawtmi nu le pa u le nau nan kut nem kan lo kai. 2025, October ni 18 zarhte ni zinglam thuthang kan lawrkhawmmi pawl cu CNO CNDF thawmvang ruangah CNA telin CC ralkap ṭhenkhat Falam peng sungah minung 100 lenglo an sek bet. Kali saklam mipi pawl cu a zanzan in ral an tlan. Lawnglung khuapi Awngtapi phungki tlawng sung ṭanhmun khuartu ralhrang pawl an donak ah ralhrang pali an thi. Phapun peng ah October thla sung do awknak vei 52 suak ih ralhrang minung 14 an thi. Ralhrang pawl ih vanzam le ralthuampi tuarin khuasungmi mitthi an um. Nai ih kan biuha kung ihsin ralhrang minung 11 AA hnenah an pe aw. Min Aung Hlaing ih NCA kum 10 cam thu a relmi le a tak ih thlengmi a linglet aw. Tomahawk kuat men in buainak a fel thei cuang lo ding tiah Belarus in an sim ti pawl an si ding. CNO CNDF thawmvang ruangah CNA telin CC ralkap ṭhenkhat Falam peng sungah minung 100 lenglo an sek bet. Chin ramkulh Falam peng sungih ralthuam kai tum bik CNO CNDF pawl Chin ram an kirsal thu social media parih a darh hnu an thawmvang ruangah CNA le CDF ṭhenkhat pawl cu Falam peng sungah minung an sek aw bet tiah theih a si. CNO CNDF pawl Chin ram lam panin an tlungsal timi thawmvang ruangah CNA pawl cu kan dung October ni 9 ah khan an hmunpi Victoria Camp ihsin mawtaw pathum khat in minung thazaang an sek aw bet ih Hakha, Falam karlak, Tlangzar khua kiangah siseh, Laivate khua kiangah siseh, Laikua le Surbung pawl ah an bet awk thu theih a si. CNF dinpitu Chin Today Media khal in CNO CNDF hohami PDF ṭhenkhat le CB ralkap ṭhenkhat pawl cu Tidim kap ding vekin CNA le CC do an tum. Cumi ruangah PDF Zoland Battalion 3 camp ah minung 300 hrawng an pungkhawm aw tiin an tarlang. Himi thu thawn pehpar in CNO CNDF thawn naivaimi pakhat cun tutiang ahcun CNDF lam ziangtin an cangvai ding ti vek a um hrih lo. Falam an tlung khal a si len anmai ram a si ih anmai inn ih tlung an si mai. Mikhual sawn mi inn sungih rak inntek awkter cu thil cang thei hrimhrim a si lo. Cun kannih cu ralhrang do ding tam tuk kan nei lai. Cumi lai lakah mah le mah do awk ding lam cu kan ruat ban hrih lo. Mipi in pekmi sumpai pawl hi a rak thawhtu pawl ih lungthli tum kim dingin ralhrang dawisuahnak ah a cang thei tawk ih hman kan tum, tiah a sim. Kan dung July thla thawk CNO CNDF le HPO CDF Hualngo karlak buainak a suah hnu ihsin CC ralkap ṭangkhawm pawl cun CNDF hmunpi camp Rihli an nam ih Falam peng sung hmun tampi khalah ṭanhmun khuar in an um. Cumi hnu ihsin kap hnih hngirhngo awknak an neih thokmi a si. Kali saklam mipi pawl cu a zanzan in ral an tlan. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun Kali ihsin Tamu karlak lamzinpi tluan ciah neh sal thei tumin beihpi thlak an nei ih Tamu lam ihsin Kali lam ih rak nortu an um vekin Tamu lam khal in rak nortu an um ruangah himi zinpi tluan ih mipi pawl cu a zanzan in ral an tlan tiah theih a si. Hi vek ih hmunram nornak dingah thuneihnak latu ralhrang pawl cun kan dung October ni 16 ah Y-8 Transport vanzam thawn vei thum le ART-72 vanzam thawn vei khat Kali khuapi sungah ralhrang an hun thlah ih cuang pawl cu ralkap mawṭawpi 11 rori thawn Kali saklam an panpi tiah theih a si. Kali saklam ih cangvaihnak neitu mipi ralkap pakhat ih a rel dan ahcun ralhrang pawl hi mizan October ni 17 zan nazi 7 minit 15 hrawngah Yanmyo Aung khua an lut zo. Yazacu lam a si len feh a thei nawn lo. Mipi pawl cu a zanzan in an tlan rero. Tuihlan khalah ṭhenkhat pawl cu an rak tlan ko nain ralhrang pawl an tam tuk ih an rak nor tlang thei ding an zum ruangah a zanzan in India ramri lamah an thiar aw ṭheh tiah a sim. Kali ihsin Tamu lam ih rak nortu ralhrang pawl cu tuihlan vek si nawn loin minung thawng siar an kim ruangah kham theih ding rual an si lo tiah mipi ralkap thawn naivaimi pakhat in tui an dinhmun pawl a rel. Anih cun mipi ralkap pawl khal in an bawh ko, timtuahnak nasa tein an nei ko nain kan dinhmun cu a ṭha lo, kham cawk ding an si lo, an tam tuk tiin ral hmai ih kan nau le pawl in in rak sim. Curuangah mipi khal an buai ṭheh, zan thim lakih tlan ciamco a ṭul, tiah a sim. Kali khuapi sungih ralhrang le Pyusawṭhi pawl cun Kali Khampat, Kali Tamu le Kali Kankaw lamzinpi pawl cu kan la sal tengteng ding tiin tuihlan ihsin an rak aupi rero zo, tiah thei a si. Lawnglung khuapi Awngtepi phungki tlawng sung ṭanhmun khuartu ralhrang pawl an donak ah ralhrang pali an thi. Tanintai ramṭhen Lawnglung khuapi Awngtepi phungki tlawng sung ṭanhmun khuartu ralhrang pawl an donak ah ralhrang lam minung pali an thi ih ralhrang dang pawl cu palik kem sungih an tlandarh ṭheh thu Dawei pengpi mipi ralkap ṭangkhawm ṭuanvo neitu sirhsan in ramsung media pawl in an tarlang. Manisun October ni 17 zinglam nazi 5 hrawngah Lawnglung khuapi sung phungki tlawng sung ṭanhmun khuartu ralhrang pawl cun an kiangkap khuate pawl ih mino pawl cu kai dingin an feh lai, mipi ralkap pawl thawn an tong aw ih kap aw thokmi an si. Do awknak sungah ralhrang lam minung pali thi in a mal bik minung 10 in hriam an tuar ih mipi ralkap pawl cu zohman hriam aw um lo tein dung an sip thei sal, tiah an sim. Do awknak sungih ralsungtu ralhrang pawl cu phungki tlawng sung an hmun khuarnak ah um ngam nawn loin khuapi sungih palik kem tiang dung an sip, tiah thei a si. Cuvek ih dung an sipnak lamzin tluan khalah mipi inn pawl cu ralthuampi le meithal thawn an kap phah vivo. Kap hnih do awk rero lai khalah mipi pawl ral an tlan ṭheh ruangah zohman hriamtuar an um lo nain inn ṭhenkhat a siat, tiah thei a si. Himi Awngtepi phungki tlawng sung ralhrang an umnak cu thlakhat lenglo hrawng a si zo ding. An zate minung 40 hrawng an si. Lamzin ih mipi veivak pawl cu tangka an dil ih a ṭhen cu an kai. Cumi ruangah kan va domi a si. Kan va do lai khalah ralhrang pawl cu mi kaih ding hawl in khuasung ah an feh. Kan tong aw dukdi cu kan kap aw cih. Do awknak ah ralhrang pali an thi. Hriamtuartu pawl khal minung 10 leng an um, tiah Dawei pengpi mipi ralkap ṭangkhawm ṭuanvo neitu Sedo in a sim. Phapun peng ah October thla sung do awknak vei 52 a suak ih ralhrang minung 14 an thi. Ralhrang ih vanzam le ralthuampi tuar in khuasungmi thi an um. Kayin ramkulh Phapun peng October thla ni 15 sungah do awknak vei 52 a suak ih ralhrang lam minung 14 thi in ralhrang pawl ih vanzam bom thlaknak ralthuampi kahmi pawl ruangah khuasungmi mitthi an um, tiah KNU Mucaw District in thu an suah. Tui October ni 1 ihsin ni 15 karlak Phapun peng sungah thuneihnak latu ralhrang le KNLA Brigade 5 pawl vei 52 an kap aw ih ralhrang lam minung 14 thi in minung 28 in hriam an tuar. A thitu sungah Battalion Command Commander pakhat le Major pakhat a tel, tiah thei a si. Cuvek thotho in KNLA lam khal in ralkap ṭhenkhat in hriam an tuar, tiah an sim. Cuih tlunah ralhrang pawl in mipi umnak khuasung pawl khal vanzam, drone le ralthuampi hmang ih an do ruangah khuasungmi thi an um vekin umnak inn pawl khal a siat, tiah thei a si. Kan dung September thla khalah Phapun peng sungah ralhrang le KNLA Brigade 5 karlak do awknak vei 113 a suak ih ralhrang lam minung 20 thi in minung 39 in hriam an tuar, tiah thei a si. Nayikan Byuha kung ihsin ralhrang minung 11 AA hnenah an pe aw. Rakhine ram le Makui ramṭhen ramri Ngaphe peng An Padan lamzinpi tluan ih ralkap commission Nayikan Byuha kung ihsin ralhrang minung 11 pawl cu Thantar var tung ih an pek awk thu AA Infudek in October ni 17 zan ah an tarlang. AA ralkap thusuahmi an tarlang dan ahcun Nayikan Byuha kung do awknak ah ralhrang peutu an um vekin kem suahsan ih rak tlanhlotu pawl khal kan kaih ngah salmi a um, tiah October ni 17 an thusuahmi sungah an ngan. October ni 17 Nayikan Byuha kung do awknak hmun ṭhenkhat pawl ahcun ralhrang lam kan hnen ih pe aw an um vekin Thantar var tung ih ralthuam thlahtu pawl khal an um. Cun ṭhenkhat pawl cu do awknak sungah kan kai, tiah AA in an sim. Kaihkhihmi pawl le pe awtu ralhrang hmuahhmuah cu ralkaihmi dan vekin ṭha tein kan kilkhawi, tiah AA in an thusuahmi sungah an tarlang. Tu khalah Nayikan Byuha kung ah malte a tang laimi hmun ṭhenkhat pawl cawl lo ih an do thu le ralhrang tlansuaktu pawl thawn an do awk rero lai thu AA ralkap pawl in an sim. AA ralkap pawl thawn an do awk tinten ralsung ringringtu ralkap commission pawl cun Naikam biuha kung an hloh lonak dingah vanzam kahbomnak le cawl loin minung an kuat aw rero ko nain cumi karlak ihsin AA ralkap pawl in a ṭha thei bik ih an nor thu an sim. Curuangah ralkap commission pawl in dik lo zet ih an lakmi Pyithu Sit pawl khal AA ralkap pawl thawn nai bikmi hmun pawl ah pehtlaih in ziangtik lai caan khalah ralthuam thla in nan pe aw ringring thei tiah theihternak an nei. Min Aung Hlaing ih NCA kum 10 cam thu a relmi le a tak ih thlengmi a linglet. Myanmar rampi huap kahcolhnak hminkhen NCA kum 10 cam puai ah tlangpar hriamkai pawl cu a cang thei lomi dil aw lo dingin le remdaihnak federal rampi dinnak hrang tel cio dingin mi sawmtu ralkap commission hotu Min Aung Hlaing cu a thurelmi pawl le a tak ih thlengmi a linglet aw verver tiah tlangpar hriamkai pawl in an sim. NCA kum 10 cam puai ah thuneihnak latu Min Aung Hlaing in remdaihnak federal rampi dinnak ah telkhawm ding ih mi a sawm rero lai ah rampi huap hmun 40 cu vanzam thawn cawl lo ih bom an thlak laifang a si. Cu tlunah tlangpar hriamkai pawl ih an dilmi sungah a cang thei lomi zianghman a um lo tiah KIO KIA thuphuangtu Colonel Naw Bun a sim. NCA caan hmannak ah Myanmar rampi remdaihnak le ṭhansohnak hrang a rel timi ka rak thei. Asinain kannih Kachin ram ahcun do awknak nikhat hman kan cawl man lo. October ni 16 khalah Laiza ralhrang pawl in thihcilh drone thawn mipi umnak bom an thlak. Hihi cu a ṭongmi le a tak ih an tuahmi a linglet aw tinak a si. Min Aung Hlaing ih a relmi khalah a cang thei lomi in dil hlah uh a ti. Kannih tlangparmi pawl in a cang thei lomi pakhat hman kan dil dah lo. Palung hminkhen vekin rampi din dingin kan sim. A cang thei lomi nan dil tiin ralthuam thawn mi a hro bet, mipi umnak hmun bom a thlak, ralthuampi thawn a kap. Hi vek hi cu tuih a rel reromi remdaihnak lamah mi a panpi thei lo timi ka rel duh, tiah Colonel Naw Bun a sim. NCA kum 10 cam puai an tuahmi October ni 15, ni 16, ni 17 pawl khalah tlangpar miphun ram lawng si loin Angya ram pawl tiang vanzam thawn ralhrang pawl in nitin bom an thlak ih Kachin Independent Army, KIA hmunpi Laiza khuapi khal October ni 16 zan ah thihcilh drone thawn bom an thlak. Cumi ruangah China ram sungmi pahnih in hriam an tuar. Cu tlunah October ni 17 khalah Shan ram saklam, Sagaing, Magway, Mon le Kayin ram pawl ah ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak ih khuasungmi minung 10 hrawng an thi tiah theih a si. Thuneihnak latu ralhrang pawl in boruak lam raldo dan an thleng hnu rampi huap bom an thlakmi khal a luar sinsin ih mitthi khal an pung vivo. Hi vek ih bom mi an thlaknak ah vanzam lawng hmang loin drone, paramotor, gyrocopter pawl tiang an hmang tiah theih a si. Tomahawk missile kuat men in buainak a fel thei cuang lo ding tiah Belarus in an sim. US in Ukraine cu hmunhla kahnak Tomahawk missile kuat in Ukraine buainak a tifel thei cuang lo ding tiah Belarus President Lukashenko relmi Reuters thuthang in an tarlang. Hi vek ih cangvaihnak hin kap hnih boruak a sosangter sinsin ding ti khalin Lukashenko in ralrinnak a pe. US ralbawi pakhat cun Ukraine ram Tomahawk missile an bom ding thu ah neitabik thuṭhencatnak President Trump in a tuah hrih lo tiah kan dung naite ah a sim. Hmunhla kahnak Tomahawk missile pawl cun a hlat lam KM 2500 hrawng tiang a thleng thei ih Ukraine in hivek ralthuam nei bang sehla Russia ram sung khuitawk hmun khal a kap thei ding tinak a si. Curuangah himi bomnak an ngah ngaingai si len ram hnih buainak ihsin nuclear ral tiang a thleng danglam thei ding tiah Lukashenko in a sim. Russia ram sung tiang kap thei dingin US in Ukraine hnenah Tomahawk missile pawl an pe ding a si len himi ruangah Russia le US karlak pehtlaihawknak pawl khal a siat ding ih tuih cang rero laimi do awknak pawl khalah a tidanglamter thei cuang lo ding tiin Russia President Putin in ralrinnak a pek hnu Lukashenko khal in atu vek ih a run ṭongsuakmi a si. Kan thuthang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi, nidang khalah in rak ngaisak cio ding kan lo sawm.